amanami inanami dongan pangulan agok tiki dohot aka amanami inanami ala nungaju pangtikina naing pukauta pertangyangan bonatao dohot konven HKBP distrik 20 lu wilayah 2 jala acara nungadong di tangat tabi tapai hutihu manon hobartu acarai nanaing si pahatusot tadi nomor onom kur adong di sikur ima pardihutani aka
aka pangulan nagok tiki dohot aka padita ina. Jadi imanon di nomor onom kor pardihutani aka pangulan nagok tiki dohot aka padita ina. Na mabuah kita not di tangyang pangodianon nomor 10 ima amanami padita Adolf Nababan anggota MPSD sian wilayah 2 Kalbar. Ima tabani acara naung adong dihita naing pukau tama acara tahun jumulu mahita martangiang di bagasan rohatabe martangiang mahita. Amin. Tabe madi hamu di bagasan holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dongan saha porsiaon nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus di jaude batado hita sian inganat tabe tu ingananon laho pasangapon guarna nabadiai marhite ulaun konven pangulan nagok tiki HKBP Distrik 2 Belalu de Boskap wilayah 2 Kalimantan Barat. Beta hita manukap dohot marsoba marsinggang mahita tujulu ni Jahoba sito pahita. Marede mahita. marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia,
na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Uluy hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujulona marhite-hite olop-olop. Mauliate ma rohamuna tuibana, puji hamu goarna, haleluya, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, mauliate hupasahat rohanami tuho, ala denggan ni basam dohot asini roham. Di jauhodo hami sian inganan pakubasyon nami, laho pasangapon guarmu, marhite ulaon konven pangulan nagoptiki, HKBP Distrik 20 Alude Boskap wilayah 2 Kalimantan Barat. Saleho matuhami roha natugu na badia pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaumu na denggani. Saleho dame turohanami asasona kami mangulu di bagasan pangodingim. Say marsigatuk tuhatamma hami maradupon saluhut musunami. Say ramoti jala parguguy mahami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita tajahama hatani tuhata ima ayat si jahaon hobartu almana ni huriata na di enet sian Efesus 2 ayat 10 sada rodi ayat 20 songonoma didok hatani debata dibaheni hamu si pilibeguhian natarguar naso parsunaton diguari akan nasomal didok parsunaton na pinatupani tangan disibuki ingotamuma dang parjabar di Kristus hamu ujui di balian ni harajaun Israel do hamu jaladang taruli di akapar padanan baga-baga suada sihirimon jala suada debata di hamu di tanoon. Ai ibanado pardamiata dung di pasadana duai jala ditangtangi dorpi parholangani ima hamusuoni. Jala dipadingkat do naduai di bagasad daging nasasadai tu debata binahen ni silangi asadisi dipusaibana hamusuoni. Ay marhite ibana adong dodalan manopot amai dihita na dua ragami di bagasan sadatodi. Ay di pauli dohamu di atas ujahan ni aka apostel dohot panurirang Kristus Yesus sadiri do batu parsuhi-suhi disi. Di bagasan ibana donang hamu rap di pauliuli gabe parmianan ni debata di bagasan todii ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amin. Tapi gima kor pujian sian pardihuta ni aka pangulan nagoktiki dohot aka inata padita ina.
tema dia kainata di ede puji-pujian naung tabigi. Laho majalo hatani tu hata marede mahita sian buku ede nomor 22 ayat 4. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamua kadongan pangulan nagoktiki rab dohot aka keluarga suaksoni nangakadongan nami parhalado ama nami ina nami maradu sudihita napungu dison di ulaulas niroha ima bonataon na laos di padumu tu konven pangulan nagoktiki distrik 20 de Boskap wilayah 2 Kalimantan Barat. Songon naung taida di acara tai mangguhi las nirohata hatani tuhata natar surat di Yohanes 15 ayat 10 laus odo nagabe tema di tahun pemberdayaan di tahun 2021. Ujaha marihita di hata Batak dohot di hata Indonesia. Dada hamu mamili tahu audo mamili tamu jalahu padiri hamu asalau hamu marparbue jala asamian parbue munai asa dileho tuhamu nasa si pangidu omuna sian amai marhite-hite guarhu di hata Indonesia di dok. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu, dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu. Molo subtema tema aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah. Songonima najupahita non di buku panduan tahun pemberdayaan. Di hamua kamang doho tamuinang aka dongan pangulan nagoktiki songoni nang hitana pungudison buido lam jumuk juta non tabigi turpukon diaka pembinaan, diaka pembekalan, diaka parjuk pangata, bahkan mungkin sebelumnya ngaber kali-kali tabigi turpukon dung ditotopon gabe tema tahun pemberdayaan. Tutuna ngamang preses pianon pasti lebih gumodang mangalehon hatorangan taringotusot tuhita dia kaparjuk pangata dia ka ari namangihut.
alai di bagasatikion paling tidak di renungan manang jamita nanaing sibigiota kami mamereng sian aka kata kerja nagabe kata kunci laho mangatusi turpukon isarana rupani pinomat adong disi dua tolu kata kerja nagabe mabuan hita tusada pemahaman laho mangatusi ubagas turpukon na parjolo hata mempersiapkan hata memilit. Jadi tabereng disi dada hamu memilit tahu. Jadi hata memilit ima hata na parjolo kata kerja memilit dada hamu memilit tahu audo memilit hamu jala hupadiri hamu hupadiri mamilit dungimuse dipadiri asamar parbue jala asamian parbue munai memilih molo di buku panduanian notaida dibaen pangatusion nadisi mempersiapkan maksudnya mempersiapkan orang-orang kudus kemudian di hata mengutus dung dipilit adong mamuse padirihon jalana menarik di sona kamang doho tamuinang sudah hita na pungudison dada hita mamilit tita debatado Tuhanido na mamilit tita ditodo hita songona kasisiani dipilit sian ragam ni latar belakang kehidupan. Jadi dang sian sada grup sian sada profesi daw. Jadi molo tabereng latar belakang ni aka murid aka sisian ni Tuhani sian ragam ni aka profesi parnguluod do na sida dijo. Jadi sarupa songo kita dang bodo honot tasaragap pita alai di jauh hita sian ragam niaka ulau tai pamiliton nitu hatai dada somar tujuan idu asa didok nakiningan dung dipilih tita kemudian diperlengkapi jadi dak kola dipilih buti baru dipasobu jadi molo dipadomo nontu pembekalan tu tahun pemberdayaan sudah akan napinilik ni debata napinilik ni Tuhani dipadiri diperlengkapi molo tadok nak kiningan pengertian ni na memilih mempersiapkan orang-orang kudus tentu dada holan na dipilih secara khusus be tu ulau di tonga-tonga ni huria isaranya kapadita situa parhalado karena majalo tohonan dakola nibe alai sudedo halak na porsea tu Tuhani naung dipilih dohita naung ditodo Tuhani dohita setelah dipilih lalu kemudian kita diperlengkapi songo dia do debata memperlengkapi hita dileho do tuhita aka talenta dileho do tuhita aka karisma dileho do tuhita aka si lehon-lehon na arga jaladak sarupa si lehon-lehon na tajalo nang pesada ulau kita misalna di hapar haladuon dang buido hono tasarupa asing do talenta tuson asing do talenta tuson asing do talenta tuson jala aka talenta na maragamima diberdayahon dipakai debata songoni do nang dihuria adong do di ulau non adong di ulau non ye molo na baru binegi molo tu situ aja contohna adong do na situe kolan manutupi tu ulauna
adong do situa si palu giring-giring. Jadi mau lo buka songono pitu ngaitor di bawah to isian non nama nutupi. Jadi adong do situa si tutup pitu. Orohana jolo garejai dangarong do pe pitu songono bungbung do pe sude. Jala akar ruas namar minggui pe olo do sai di paihuti pananggana. Jadi ben naga be olo situa. Adong namar guar situa hus ai selohot rupani panangganai tu si majoja ni napuna pananggai doh mar minggu tu gereja lapatan na dak sarupa si lehon-lehon ni debata nak tua kapat dita pe songonido maragam do alai na pasti di lehot Tuhan ido tu hita si lehon-lehon na argai ay padjuwot tu sisiani dahola sakababa do di dok Tuhan Yesus ihut to now ikutlah aku dung di dok Yesus songoni baru diajari mana sida 3 tahun parjupangani 3 tahun kebersamaan di mana mereka dibekali dan pada akhirnya nanti sebelum Tuhan Yesus berpisah dengan murid-murid lalu diberitahu ini tantangan, ini hambatan, ini kekuatan. Di sini berkat, di sini kita harus menghadapi berbagai macam persoalan hidup. Jadi sian Yohanes 10 sahatu Yohanes 10 pitu di sido yang notabereng rupani bagaimana Yesus mengingatkan kembali menguatkan kembali sebelum mereka berpisah secara fisik. Dung diperlengkapi tentu nga adong be bohal di pabor hakma. Di pabor hakma tu ragam niya kaulau ni, tu ragam niya ka si hobasani. Adong do target adong dogolna. Jadi nakiningan dipilit kemudian diperlengkapi lalu diutus. Pengutusan Tuhan bukan tanpa tujuan, tanpa target. Targetna ikum marperbue. Harus berbuah. Jala molo didok dison dakola sekedar berbuah. Natuari didok amang preses do di jamitana baunang betong perbuena asom ai na asop pe jangankan orang lain ai hita pe olodo gabengiluan rupani. Jadi jangankan orang lain hita pe ikuboy do menikmati perbue nai jala iko kita do parjolo madai wingok na baruon molo nunga panen di huta saya dong do patu mona anina niula ikon na mangulai do parjolo madai paling tidak rupani satakar 2 takar diduda baru dilopa dipangam. Jadi hita do parjolo madai akan ataulai hita do parjolo anon molo tapadumi itu akajamita ba ngulu taudin na gabe jamita ngulu na di jamitahon jamita na di hanguluhon alani macai tabodo bigion jala au honoton tu parnguluon ni sude hita dakolan alana dipilih kita secara khusus nakiningan ale manangise pe hita nang ruas ni huria nunga dipilih kita jala akan terpilih tu hita. Jadi kita bayangkan dari sekian banyak kita dipilih. Jadi kita ini istimewa. Di mata Tuhan kita ini berharga. Saya ini pilihan. Iko bangga do hita madokoni pilihan doa. Pilihan Tuhan. Hamupe hita sude na pinili ni debata. Dipadiri di bohali debata hita. Dibohali Tuhan tai diperlengkapi
lalu kemudian diutus inganat ta lau marparbue laos ulau taisa diri do marparbue bana songon guru, marparbue bana songo padita, marparbue bana songon karyawan, songon tentara, polisi, sudah profesi itulah lapangan kita untuk menunjukkan bahkan menghasilkan buah kita. Dan tidak sembarang buah. Ayang gohola perbue do gudang do perbue. Ay akado ngata na isanapi mar perbue do. Alai tu hata mangigil iko perbue na buai di parsaulihod do. Buah yang bisa dinikmati bahkan menjadi berkat. Jadi molo tabereng dang dohot di tema alai di keseluruhan ayat saplonomi, bukan kamu yang memilih aku tetapi akulah yang memilih kamu dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah dan buahmu itu tetap supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu. Alania kamang dohot tamuinang so naudok nakiningan totu maos donan no bigio taturpukon semakin mendekatkan kita dengan nats ini bahkan semakin menggerakkan kita supaya menghidupi firman ini jala gabe jupama anonaka parbue nadinggan marhite aka ulaon dohot ngulu napi nasaha ni Tuhani tuhita di pasu-pasu tuhata mahita salutna. Amin. Martangi yang mahita. Moliate Tuhan di hatam nau kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami. Asa di parbue hokatami aka parbue nadenggan. Parbue na tonggi dayon nami dayon niaka na humalia kami. Pasu-pasu Tuhan ulau nami di bagasan sadarion ima bonataon dohot konven Pangulana Goktiki HKBP Distrik 20 de Boskap wilayah 2 Kalimantan Barat na niuluhon ni naposom amanami preses amang padita Nexon Simajuta hupasahat kami mah ulaw namyon siyan na mamonai sahat tu na mangujungi asiro hamdi-hami Tuhan jalo matangiang nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dung marede hita non hulio kami matiki tu amang padita Adolf Nababan manguluho kita di tangiang pangodianon.
Pinangido ma tuaka manami nanami parhalado hakabibi singkawang para dehon kantong persembahan ala papungu pilihat duhita di bagasa tikion. Mare dehita sian buku edeta 752 ayat 1 dot ayat 2 sima tapapungu piliata. Mauliate ma Tuhan debata ala pangaramotiom mudi hami gabe marsaur hami dohot ruas ni huriam rap dongan sapartohonan lahomat dohoti ulaun konven distrikon. Upasahat kami ma Tuhan sude hamoleaton ni rohanami dia dopamu saihoma na mamuhai dohot na mangujungi ulaun nami sadarion. Upasahat kami nang diri nami tua dopamu di na martangiang hami tuho rak mahita di tangiang hatopatai. Saya pinorbadia maguarmu saya Roma harajaunmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugi hotu pangucunan, palua mahamisian pangago, ai hodo na puna harajaon, doho tagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni roha na siya debata mata dohot parsauran nito di porbadia mahamusa luhutna. Amin. Oras madita sa luhod na pinasaha ma tu koordinator distrik wilayah 2 laho Ulauta.
Tes. Horas madhita kamanginang mulatema di haroroni dongan nami padita bebel pro dot salutna uluan ni huria songoni diaka parhalado ima HKBP distrik Dopulalu Deboskap wilayah 2 Kalimantan Barat. Jadi nunga sidung be hita kebaktian. Jadi tapuk kama ulaon konpen di wilayah 2 Kalimantan Barat di distrik HKBP Dopulalu Deboskap. Jadi pinasahat ma tuamang pereses tujulu mamang pereses. Jadi kunadong do madongani amang pereses sebagai moderator moladong aka sihatan. Nadia ala 2 do MPSD di wilayah 2 ateh padita adop nababan majo ano margati pehita padita moderator ateh madongani pares majo sesen nasonarion aga biadong do pihak kesehatan no pasahato nak informasi nasian kat terpusat berdomu tu tahun pemberdayaan mardomu senot dana pensiun akana asing asadong ano moderasi aka lalu lintas pakatayon nanang si pasahaton ni amat tapareses. Jadi songonima dia ka ulota buima hitamuse tataringoti akana asing dia ka Warnasari mardomu ma taringot tupak lihat ate hita diakoni hita sa wilayah 2 Kalimantan Barat na mardomu natabotoi dot adong muse molo adong aka informasi sian ganup hita resort ate aka informasi ganup resort na lao si pasatot to mata pareses di pasat tiamma to mata pareses sabuyan non amata pareses muse mabayan songodia tindak lanjut nate pengembangan di wilayah 2 Kalimantan Barat baik di tingkat resort baik di tingkat huria baik aka bagian-bagian aka nadong SK do aka nadia teh songonima. Jadi do hormat pinasama to mata pareses tikion botima mulate horas. Jadi ya, jadi menambai nanidoknya abang nami padita siahan ala masih pulak ini ibadah tabagi maka aktivitas ta akaina nami keluarga dohot amanami keluarga malotung adong pengkeluarga ni pangulan dagok tiki tabuat maingan-inganan ta akainang di sopo di sima adok kegiatan ni kaina nami napa 2 ahon kita akka parhalado sudah mahita amanginang parhalado sudah do amanginang marser memahita jalanunga di parade amang padita bajar nahor materi sermota tapak kemati kita marser monanon lebih kurang sajam sada turbuk do si bahasota alani hujau kami matu jolo amang padita bajar nahor los pinangi do majo haradion ni ang ginami padita Freddy tapu bolon mabagihon materi sermon pasahat bahan parjolo tu jolo.
Jadi adorak somar sermo kita, lo dope pertama sehali ade. Oh, songon getung-getung do. Ido. Laos dang apala sudah dope tinada. Aku pernah dak pala sudah dope ramana dope di Jepang. Ami padita nexon 5 juta. Inang boru siaturi nakingan dope persedan. Alai sabil hubereng jo nanhita di wilayah Kalimantan non perjolo siap Pontianak naking Bang Peter Onga John Harry Pasaribu jadi ditanya anaknya oh iya pendeta Teti Marbun Dangro di Belfro Revis Tanggang inang do Belfro ya be Marisi nang badita Marisi so na suwido be. Hirdo na. Berarti behu masker ya tong. Sri Malau. Ini dulu sama kami di Biaraja juga. Nah, sian Pontianak, sian situ na hadir amang panggawian do mereng. Adong do peta Jongjong masude utusan di Pontianak jo akamang. Nah hadir nuaing di son. Saresot Pontianak. Resma di resop Pontianak. Ido tong aset tatakkan sate. Ido. Berikut sian Sanggau Kapuas. Padita Adol. Padita Aisyah ada do padita. Tapu bolon. Salah padita ade. Molo tu ngadong hita ulu kuria manang situa manang narok no Aisyah Sanggau Kapuas. Jongjong majamu. Olah kamu dadu. Ade. Sian Sintang. Padita Masrul, Wilson Manik. Marisi permisi ya teh. Malakam na dulu do. Ngopi na dohon. Udah teh tong ala perhutan ada daun ni udah. Kalau bah Singkawangon, aku padita teman pada daun nate. Do nai siap birakon. Para mempawa dah teh. Sukabumi bila Soparnak. Rinto Sianipar. Dohot Eris Rinhold Bancin Henris dot hita na ro sian Soparnak jongjong majita masih majuta oras itu sasina di gudang ate ina mate persiapan resort Jeruju Adita Bonar Oke. Sikem, Luan Nuria. Oke. Ina mana sian Jeruju? Oke, jasa tong na takas. Oke dengan mau lihat ma di arrota jadi taringot to kesehatan no boy ma tabahibul ma joro hata nao tumangihon hata ni di bata marhiti parsermonata toto bohal do di talau merjami tari minggu ate. Pinasa ma tuna para di sermon ni ulun ni moderator Padita Adol. Mau lihat ya ma di amang proses nami. Halani ta mulai ma sermon laho mangarata-ratai turpuk jamita tu hari Minggu tanggal 20 Februari iman atar surat di Roma